itago na natin. Tapos na. Di, mayroon pa dun, oh. Dali, kunin mo. Sinalat mo naman. Kunin mo. Kunin mo yan. Dali, iabot mo. Kunin mo. Dali. Stop mo na, ate. Stop na. Ning! Kinalat na naman. Ay, bangat na si TJ, ah. Magagalit na ako, ah. Stop na, ate. Mahirap nang i-upload yan.